Terima kasih udah klik video ini. Halo, berjumpa lagi dengan aku. Kali ini aku mau nge-review jujur produk Vicks Vaporub balsem yang dapat meringankan gejala masuk angin, batuk, dan pilek karena flu. Yang mau tahu penjelasannya gimana cara pakainya? Cus, nonton. Membantu melegakan pernafasan ketika hidung tersumbat, dan membantu meredakan batuk yang sulit berhenti. Vaporub ini sangat-sangat bagus ya, aku rekomen banget. Bisa memberikan sensasi hangat pada bagian tubuh yang dioleskan. Balsem Vicks Vaporub ini dapat digunakan oleh orang dewasa dan anak-anak usia di atas 2 tahun ya. Golongan obat-obat bebas, kategori obat gosok herbal, bentuk obat balsem. Peringatan sebelum menggunakan Vicks Vaporub. Vicks Vaporub mudah Anda dapatkan di apotek. Namun, hal-hal yang harus diperhatikan sebelum menggunakan Vicks Vaporub adalah jangan menggunakan Vicks Vaporub jika Anda memiliki alergi terhadap bahan yang terkandung dalam produk ini. Jangan berikan Vicks Vaporub kepada anak usia di bawah 2 tahun. Hati-hati dalam menggunakan balsem ini, jangan sampai terkena mata. Bila terkena mata, bilas dengan air yang mengalir. Jangan menggunakan balsem ini pada luka terbuka atau kulit yang sedang sakit seperti iritasi, kulit mengelupas, atau eksim. Konsultasi dengan dokter perihal menggunakan Vicks Vaporub jika Anda menderita penyakit liver. Segera temui dokter jika terjadi reaksi alergi, efek samping yang serius, atau jika Vicks Vaporub tertelan. Dosis dan aturan pakai Vicks Vaporub. Oleskan Vicks Vaporub secukupnya pada dada, leher, punggung, atau area yang nyeri. 3-4 kali sehari. Jangan menggunakan Vicks Vaporub langsung pada area hidung karena dapat menyebabkan iritasi. Di samping itu, produk ini juga dapat digunakan dengan cara menghirup uapnya. Caranya, campurkan 2 sendok teh balsem Vicks Vaporub ke dalam baskom atau mangkuk berisi air hangat, lalu hirup uapnya selama 10-15 menit. Gunakan balsem Vicks Vaporub ketika sudah ada gejala awal pilek dan batuk. Pakai baju yang longgar setelah menggunakan Vicks Vaporub supaya uap produk ini lebih mudah mencapai hidung dan mulut. Jangan lupa untuk selalu mencuci tangan setelah menggunakan balsem Vicks Vaporub. Jangan sampai Vicks Vaporub mengenai mata, hidung, atau bagian dalam mulut. Jika area tersebut terkena obat, segera bersihkan dengan air mengalir. Simpan balsem ini di tempat bersuhu ruangan kering dan terhindar dari sinar matahari langsung. Jauhkan produk ini dari jangkauan anak-anak. Jika digunakan sesuai aturan pakai, Vicks Vaporub umumnya aman dan jarang menimbulkan efek samping. Bentuknya seperti ini ya, putih bening. Ketika dioleskan di kulit ada sensasi dingin yang kita rasakan. Alhamdulillah, Masya Allah tabarakallahnya, aku cocok pakai balsem Vicks Vaporub ini. Teksturnya seperti ini. Dibilang padat pun tidak, dibilang cair pun tidak, seperti balsem pada umumnya. Namun pada beberapa orang, balsem yang mengandung camphor, mentol, atau minyak eukaliptus dapat menimbulkan efek samping seperti iritasi, kemerahan, atau rasa panas di kulit. Hentikan pemakaian jika efek samping di atas tidak kunjung reda atau makin parah. Segera ke dokter bila Anda mengalami reaksi alergi atau efek samping serius seperti nyeri parah serta kulit melepuh atau bengkak di area yang dioleskan obat. Selama ini aku pakai Vaporub ini nggak ada keluhan sama sekali, alhamdulillah. Balik lagi, cocok di aku belum tentu cocok di kamu. Makanya sebelum kamu memakai balsem ini, dicoba dulu di bagian area badan kamu.
tipis-tipis aja, jangan terlalu tebal seperti ini. Kalau nggak ada reaksi apapun berarti tandanya kamu cocok, boleh dipakai 3-4 kali sehari. Balsem gosok ini membantu memecahkan darah di area kulit yang memar. Bisa juga mencegah gigitan nyamuk. Balsem juga bisa mengusir nyamuk tanpa harus menggunakan obat semprot. Oleskan balsem di beberapa area tubuh seperti leher, tangan, kaki, serta bagian tubuh lainnya yang tidak tertutup pakaian. Nyamuk benci dengan aroma menyengat termasuk mentol. Balsem ini juga bisa meredakan sakit kepala. Balsem yang dioleskan di pelipis akan memberikan rasa hangat yang bisa melonggarkan pembuluh darah. Aromanya yang segar dan hangat juga bisa terkirim ke sistem saraf pusat yang dapat meredakan rasa nyeri di kepala kamu. Nyeri otot juga bisa pakai balsem ini, dan nyeri punggung dengan memijat area yang nyeri menggunakan Vicvaporub. Oleskan tipis-tipis aja di bagian punggung kamu yang terasa sakit atau nyeri. Rutin pakai setiap hari 3-4 kali. Insya Allah sakit pinggang kamu akan berkurang dan hilang. Sampai sini dulu video aku, semoga membantu. Bye!